Aqyuif aqnyir gar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr. Iqnan khawfni aryamq tsaq-eu mirnae, aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer parya mawrdzoer lar mya lawr. Pardmq heudmq aqgeu jeq-anr tafler nga laer aernar, zaq arbof maqbof nya lar minav-aer lawr, maqngeur nar arbof bof-eu khoer lawr, ABC kaq nar-awq, abacada aer nga lawr. Arbof khoer maqbof minav-aer maeqhu paw zaqdeuq aqgeu jeq ya dzawgeuf-a laer gar aertaq-eu nar, yaef jeq aertaq nga lawr. Tov durni aqdui ha tiqkawv lof-aer tiqjeq saq-aer tiqjeq tiqkawv lof-aer dzawdav lef kar-eu, sanqbof bof-eu abacada maqbof minav-aer aqgeu jeq aqter zaq dzawgeuf paq-aer ghae-a. Yawbae jeq nar lawr, hand and finger strength, aqlaf hawr nae aqlaf noer ghaq zani aer nga. Aqjeq mirnae nar, aqlaf noer-euq shaqguq heu lawr, aqjeq jeq tuf taeq-eu maqaer, heu aqjox zmq-eu gharduq laer aqter yabi siqnya jeq zaq lawr. Heu aqduimaf laf noer lafma heu lawr, aqjox lof-aer ya tuf, mr myawq-anr aqjox ya tuf taeq-a, maqngeur nar mr myawq-anr aqjox lof-aer ya nyaef la laer, heu zaq bi dzawgeuf-eu gharduq aqter lawr. Maeqhu paw nae heu nar zaq yabi dzaw-eu jeq nga lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar, crossing midline aernar, ganrcae lawr, ganrcae-euq arkawv laer nga lawr. Heu nar, ganrcae arkawv khoer aqjox ghae nae kawv tsaev nya la laer aqter ya dzaw jeq lawr. Heu nar jeq gharduq nga aernar, zaq mr myawq lafmur yur, mr myawq lafmur haer, aqlaf khoer irpyawq larpyawq siqnya paq-aer laer nga lawr. Heu nar aqjox janr nya ngar nar, sheuqghaq lawr, sheuqghaq laer byawv-awr nae lawr, ganrcae laer byawv-awr nae gaqdaq te siq laer nga lawr. Sheuqghaq nar aqgeu jeq maqnya nae lawr, yadmr nae gar yawkaq bae nae zaq laer kawv tsaev-eu nga lawr. Smr jeq tiqjeq nar, correct pencil grasp, correct pencil grasp. Heu nar sanqdur maqngeur nar dardur lawr, sanqbof bof ngae aqjox lof nyaef taeq la, aqjox lof tuf taeq la laer, heu ya maeqnaeq-a laer nga lawr, heu yabi siqnya nga lawr. Aqjox nyaef nae bof-eu tsaqler-a, aqjox nyaef nar maqtsaq la laer lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar, hand eye coordination. Heu nar myavnuiv hawr nae aqlaf tiqkawv lof-aer gar mr taf-eu gharduq laer nga lawr. Aqjeq-anr aermawf nga laer aernar, aqdui ha-euq zaq lawr, aqdui ha-euq aqlaf har nyaef aqlaf nyaef-ir gar aqyawf yasiq nya jeq. Taipaw nae aernar cawqcawq laer ya nga lawr. Aqkaq paw nae aernar aqjox lof-aer paq nga, aqkaq paw nae aernar, myav har jav gar aqlaf keuv heu gar bi keuv laer aer-a laq. Tov lof khawf aer nya jeq mir-a. Ngaq nae noeq-eu nar khoerlof-aer aernar aqcuiv tsaq dzaeq ler jeq mir-a. Jeq maqjeq aer ngae mr myawq tiqjeq yur nar lawr, nawq aqlaf har tuf taeq-ir gar, nawq myavnuiv heu gar hawtsov taq-euq laer khoerlof-aer nya jeq nga lawr. Zaq lawr, aqlaf heu aqjox mr myawq zaq lar ngae aqjox-aer nya laer bisiq nya gharduq aermawf nga lawr. Nar ngaq jeq tiqjeq nar, a strong core. Heu nar aqjox-aer nga aernar, aqdui ha-euq dartsuif lawr, dartsuif heu dawrcoeni laer yawf nyani lawr, laer zifdan yawf nyani, zifdan ni nuir nyani laer nga lawr, laer maqcoq-ir ni lawr. Heu nar aqjeq gharduq nga aernar, sanqbof bof ngae lawr, laer yawf maqghae ni, laer sharsuq ni nuir nae bof nyani gharduq aer nga lawr. Nar kof jeq tiqjeq nar, a strong neck. Heu nar zifdan ni dawrcoeni jawr nya-eu lawr, nuir nya-eu yawf nya-eu. Heu nar kawqlanr gharduq nga lawr, kawqlanr, aqjox-aer paq nga, kawqlanr dawrcoeni jawr nyani lawr, laer khoerlof khaeq laer aer maqghae ni lawr. Heu nar aqjeq mirnae aqjeq huiq nga aernar, sanqbof bof ngae lawr. Kawqlanr khoerlof khaeq laer ghae nar sanqbof bof-eu maqtsaq lar nga lawr. Narhaq lar khawf ni civ myanlar mya lawr. Shiq jeq tiqjeq nar, a strong shoulders and wrists. Heu nar bafpu hawr nae aqlaf lawr, iqmir nar zaqdeuq lawr, sanqbof bof ngae, taedawq nar yawf-aer narnaq aer lawr, arnavni bof kan nya, arnavni bof khav nya laer, yawkan yawpyar khoer siqlar jeq lawr. Laf khoer baftaq ngae yawkan yawpyar, yawr baftaq-eu laer khoer siqnya ni gharduq laer nga lawr. Nar yaef jeq tiqjeq nar, visual perception. Heu nar myavnuiv hawmawr nya-eu gharduq laer nga lawr. Aqjox bof luf nya laer, aqyawfmaf dzeurlar ngae hawr nae iqnymr bof-eu khoer garkawv, heu nar zaqdeuq lawr, dzeurlar ngae aqyawfmaf aqjox jox bof bof aqjox jox dzawr dzawr lar-euq hawr nae, iqnymr tiqtiv sar tiqtiv aqjox jox-aer mrdav muiqdav lar nya nga laer zaqdeuq cawtser nya jeq lawr. Heu nar nawq-eu zaq lawr, aqbacada maqbof minav-aer lawr, maqnar ABCD maqnar kawv kaiq hawr khaiq maqbof minav-aer, nawq-eu zaq-anr baeni aqjox-aer yamaeq naeq nga laer maeqhu paw yamr-eu jeq garkawv pyeuf nga lawr. Iqnan nar, heugar arsaq saq ma lawr. Heugar nae ngaeq tawf lar-eu hmq nar lawr, nawq-eu zaq tiq khof khof lar nar aqjox maeqnaeq-eu, nyiq khof khof lar nar aqjox maeqnaeq-eu, Hawr nae tiqkhof sar tiqkhof nawq-eu zaq khoer nuinoeq paw lawr พัฒนาการด้านสมอง nga lawr, uqduq irnmf paw dzaw-eu jeq khoer binya larni gharduq lawr, nawq-eu zaq-anr bae tiqtiv sar tiqtiv aqjox maeqnaeq-a laer gar nae ngaeqdav lar ma lawr. Iqnymr nar EP 2 laer nya mae lawr. Gar dzeur lar ngae narhaq-eu khoer nar EP 1 lawr, aqsurghaq maqjav narhaq-iq laer narhaq pov-ir nya mae de lawr. EP 1 nar EP 2, EP 1-anr nae EP 2-a lawr. Dzeur laf ngae ngaeq-eu ngaeq baebae hmq-anr nae hmq nar nyiq ngaeq-eu nyiq hmq tiq hmq lawr. Guiqlanq huiqma lawr, gar arsaq saq gar keuvni narhaq keuvlaf mirnae guiqlanq huiqma. Yawqpov yawqjir lar-anr lar-anr-aer narhaq lar taef-a laer guiqlanq huiqma. Khoernav maqtser nawqha nae narhaq-awr nae gardanr tsoeq jeq mir-a laer noeq nar, gar ngar bae ghaq tiqpov naeqlaf de lawr, gar comment laer nga lawr.